Antud auto ees jagunevad vaatajad kahte leeri. Ühed, kellele Nissan Juke absoluutselt ei meeldi, nad ei saa aru, miks need tuled peavad sellised olema, miks see kuju peab selline olema ja miks see auto üldse tootmisesse sellisena läks. Teine leer on aga need, kellele see auto hirmsat moodi meeldib ja sellesse leeri kuulun ka mina ja nüüd läks see auto veel ägedamaks. Võibolla on olemas ka siin kolmas leer, näiteks need, kes 90-tel hirmsasti onu Bellat fännasid, kõik hirmsasti fännasid, aga keegi tunnistada ei julgend. Nismo on 84. aastal loodud Nissani juurde selline sportdivisioon, mis tegelikult toimetas küll varem, aga ennem seda, 60. lõpust alates oli kaks erinevat divisioni, mis siis 84. aastal kokku pandi ja selle nimeks see Nismo saigi. Ja see Nismo kätte antakse autosid siis, kui need on vaja muuta natukene sportlikumaks ja natukene ägedamaks. Ja nii juhtus ka selle Jukega. Nismo mehed võtsid selle tükkideks lahti, joonistasid natukene ja panid kokku tagasi. Ja selle tulemusena sai siis siia alla selline leedidest päevasõidu, riba ja sellised hästi käredad ja nurgelised stanged selle auto külge. Mootoriks jäeti see sama 1,6-liitrine Tiik turbomootor, mis ka tavavalikus saada on. Ja kui tavavalikus on selle 190 hobujõudu, siis siit saadi väikese mäppimisega kätte 200. Aga lähme siis välimusega edasi. Nismol on all 18-tollised väljed, nagu siit nähagi on, ja siis eelpool mainitud, et sellised laiendid ja sellised teravamad nurgad siin igal pool aerodünaamilise soorituse parendamiseks ja kui ma nüüd ei valeta ja õieti mäletan, siis pidi see 37% parem olema see aerodünaamika ja Nismo puhul kui tavalise Juke puhul. Ära tunneb veel selle järgi, et siin on peeglid jäetud ka teist värvi ja kogu see auto lõpeb ära sellise uhke suure tiivaga. Pean kohe sisse viima väikse paranduse ka. See 37% aerodünaamika parandamise jutt käis tegelikult downforce kohta, mis on ka tegelikult ikkagi aerodünaamikaga seotud, aga nüüd on teil lihtsalt natukene vähem nokkida. Aga tagant vaatab vastu siis eelpool mainitud see suur äge tiib. Siit leiab jälle sellist punast liistu ja siin all on siis selline suur diffuuseriga tagumise stange alaosa. Muu välimus on jäänud põhimõtteliselt samaks, lihtsalt selle vahega, et see Nismo variant näeb väga palju parem välja kui tavaline variant. Või mis ma siin ikka valetan, see näeb ikka haigelt ägedam välja. Sisu on jäänud ka samasuguseks nagu tavatsuuki, lihtsalt selle vahega, et siin on kasutatud selliseid lahedaid materjale. Rooli küljed on kaetud sellise naha või siis kui see ametilaadse tootega nagu võidusõidu rooli likka, et käed ei libiseks ja saaks ka kindaga kõvasti kinni hoida. Ja siia keskele on siis pandud samasugune punane triip nagu ka 208 GTI-l loob sellise mõnusa racingu feelingu siia sisse kohe. Samasuguse materjaliga on kaetud need sellised huvitavad korvistmed, mis on küll selliste pehmete servadega, aga sellegi poolest on hästi mugavad ja hoiavad sind mõnusasti siin autos kinni. Ja punast sellist racingutooni võib leida ka kelladest. Juke Nismot on saada kahes erinevas variandis. Üks neist on siis 6-käigulise manuaalkastiga ja teine on 7-käigulise CVT automaatkastiga. Ja seekord on asjad nii pidi, et parem auto saate tõenäoliselt odavama raha eest, sellepärast, et manuaali hind hakkab pihta 23 900 ja selle CVT-kastiga variandi hind hakkab pihta 27 600. Vaadake, see ei ole mingisugune ulme sportauto ja seda enam ei ole ta veel ulme sportauto selle CVT-kastiga, sest see neelab üsna suure osa ära sellest jõust, mida see mootor endast välja annab ja tõenäoliselt neelab ära osa sellest ägedast häälest ka, mida see auto töötades teeb ja kui te möödasõitu lähete tegema, siis teeb ta seda häält veel rohkem. Tegelikult, kui nüüd võtta 0-100 kiirendust, siis need on enam-vähem neil võrdsed. Hakkab pihta 8 sekundist ja CVT-l oli siis 8,4, aga millegi pärast mulle natukene tundub, et see CVT-kast on selle auto jaoks võibolla natukene uimane või see ei ole kõige parem lahendus. Nii et sellest saame teile kindlasti teada anda siis, kui me saame enda vallusesse ka ühe manuaalkastiga varianti ja siis me läheme seda kindlasti sinna tabaselu raja peale peedistama ka ja teeme mingi triipe ja värke ja siis saab seda sellist rajasõidu kogemust teile edasi anda. Ühesõnaga,
Selle CVT kastiga kannatab tegelikult sõita küll. Kui te sõidate linna vahel vahetama asju, kui te sõidate maanteel mingit pikki otsi, siis on sellega igavesti mugav sõita. Ja kui te tahate ka natuke sportlikumalt sõita, siis võib andab siit armatuuri pealt see ilusat siis sportrežiimi vajutada, mis siis teeb käigukasti olekut natukene erksamaks, teeb rooli natukene erksamaks ja ta tundub natukene selline sportlikum. Aga kui te tahate puhast sellist fannimasinat, siis ma arvan, et see manuaalkast oleks sellise juhul kindlasti õige valik. Mis ma sõitmise kohta oskan öelda, mulle meeletult meeldib see feeling, mis siin sees on. See, kuidas sa siin istud ja seda ägedat rooli käes hoiad ja siis see hääl ja kui sa sääd selle foori all seisma, siis kõik vaatavad sind, et sellist nurgelist tsuuki pole tavaliselt keegi eriti näinud ja eriti äge on, kui sa tavaliselt tsuukiga saadud foori alla koos seisma, siis teda ei vaata üldse keegi ja see on sulle jälle mõnus selline ego boost. Samuti on tavatsuukiga võrreldes paranenud selle auto juhitavus, sest vedrustust on tehtud 10% jäigemaks ja see tundub kuidagi kurvides kohe hästi mõnus. Ja üks asja, mida ma veel pean plussina ütlema, on see, et kui siia maani on osutunud Eestima teedel sõites 18-tolline velg natukene liiga suureks, et ta loeb kõik konarused üle, siis kummalisel kombel selle auto all see 18-tolline velg töötab väga hästi. Võibolla kui siit nüüd veel natukene juurde pussida ja mingit suuremat panna, siis läheb asi natukene hapumaks, aga praegusel hetkel on see küll väga positiivne üllatus olnud. Aga kokkuvõtteks oskan praegu öelda ainult seda, et mulle endale see auto hullupööra meeldib, mulle meeldib see, kuidas see välja näeb ja mulle meeldis sõita juba tavaliselt tsukiga, sest tal oli väga tugev fanni element sees ja sellel on see veel ägedam. Nii et ametlikult võin nüüd öelda, et mina olen saanud endale lemmikauto number 2. Ja mina tahan seda autot kindlasti endale saada, sest mulle see auto meeldib ja see on selline mõnus asi, millega oma igapäeva toimetusi siin linna vahel ajada ja vahepeal natukene käia hullu panemas.